Llety, gan Dyblyw Rhys Nicholas. A weles di'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr o Nasareth draw, wedi blino'n llwyr. Bu rhaid I mi ddweud fod y Llety yn llawn. A chlywais hwy'n sibrwd, pa beth a wnawn. A wyt yn fy meio am droi y ddau I Llety'r anifail a hi'n hwyrhau. Roedd yr awel neithiwr yn finio goer a llithraid I eithrwch dros wedd y lloer. A glywais di ganu yng nghanol nos, a miwsig fel clychau draw ar yr hos. Dychmygais unwaith fod rhyw rhain dod I strydoedd effrata I ganu clod. A weli di golau draw ar y bryn, a hwnnw'n ddisglair fel eira gwyn. Mae'n gwawrio'n araf yn methlym dref, a'r dydd newyddeni yn gloiwyr ne. A deimlu di heddiw fod rhyfeddwyrdd yn datod y cloion yn agor pyrdd. O tyred, heb oedi mwy, I Llety'r anifail, yw gweled hwy.